Tuihsun Pathian thu kan ruahkhawm ding thupi ka rak hrilmi kan bulletin ah kan hmu ih, Thesalon zumtu pawl nun ih thil ummi, Thesalonika khua ih zumtu pawl nunnak ah Paul in a tawi zawng tein thil ummi thupi zet run tarlangmi a nei ih, cumi cu zumnak, duhdawtnak le ruahsannak tiin a tawi zawng tein kan rel a si le, cumi kha Thesalon zumtu pawl nunah Paul in fiangte a hmuh ruangah hin lungawinak thawn Paul rori khal a khat ih, cule Thesalon zumtu pawl ih an nun le an cangvaihnak ruangah an kiangkap khua pawl nasa ngaingai in thazaang an ngah timi Ca Thianghlim sungah kan hmu thei. Bung 1nak cang 1 ihsin cang 10 tiang hi thuhawm khat pakhat sung ih um a si. Amah lawngte cu cipciar takin ka run siar lo ding. Ih kan ṭhumawknak bik ding kha cu tuihsun ah bung 1nak cang 3 sungin a si ding nain a tlangpi thu in hi Thesalon cakuat a dunglam thu siseh, cuihsin himi bung 1 sungih thil ummi kha a tawi zawng tein tuihsun ah zohkhawm kan tum ding. Ih tuihsun ah hi Thesalon cakuat theifiang ding hin a dunglam thuanthu tawkfang kan zoh tengteng a ṭul ruangah thuanthu vekin dunglam thuanthu rei nawn ka kir ding ih, cule hrekkhat hrangah kan theih ciami tla a si men ding nain, mi hrekkhat hrangah cun fiang sin ih Baibal kan theih theinak dingah in bawmtu a si ding hi ka ruahsan zet. Thesalon khua cumi fiang dingah hin cun ziangtin a ra, ziangtin a ra um timi kha kan hmuh hmaisa a ṭul. Ih kan ṭhumawknak Pathian ṭongkam kha ka run siar ding ih cutiin a dunglam thu thaw in ka peh cih ding a si. Thesalon kuat khatnak bung 1 cang 3. Ziangtin tile nan zumnak cu nitin nan nuncan dan ih a langnak thu, duhdawtnak nan neih ruangah nasa zet ih hna nan ṭuannak thu le kan Bawipa Jesuh Khrih sungih ruahsannak nan neihmi a hngehdan pawl thu thlacamnak in kan Pa Pathian hnenah kan sim ringring. Thlacamnak in kan Pa Pathian hnenah ka ti hmang loin kan sim ringring, tiah Paul in a ti. A dunglam thuanthu ah ka feh cih hna ding ih ka sermon sung khalah khat in ka lut suak ding kan feh theinak dingah. Thesalonika khua hi BC 315 ah Macedonia siangpahrang Cassander in a dinmi a si. Tuihsun ahcun AD 2018 kum cem zawngah kan um ih a rei ruang lo nasa. A tir ahcun hi Thesalonika khua hi Thesalonika ti si loin Thessaloniki lo le Thessalonike tiin siangpahrang Cassander in a nupi hmin suangin a rak phuahmi, a rak dinmi a si. Asinain BC 168 a rung si tikah anmah te Macedonia pengtlang rak uk awmi kha Rom acozah in a run do ih Rom uknak sungih a rung luh tikah Thesalonika khua hi Macedonia peng Rom acozah uknak sungih khuapi bik le tum bik ah a rung cang ih hi Baibal ngansan lai ah hin minung ziangzat thawng an um ti si le minung ting 2 thawng an um. Curuangah kan ruahnak Baibal ah kan vung kir sal a si le hi an ngansan lai minung ting 2 cu an tam nasa tinak a si. Cule himi Thesalonika khua hi tipi kap te ih um a si ruangah Gentile mi le Judah mi pawl a polh ih a polh cawk in umnak khua a si. Sumdawnnak ah siseh, sumtuahnak ah siseh, cuihsin ziangtinkim ah a ram a hmun a rem ih hmun lar zet le hmun ṭha zet a si ti kha a dunglam thuanthu Thesalonika khua thu hi kan theih ding ka duh. Cule Paul in hi Thesalonika khua ih ca a kuatnak hi ziangtin a kuat thawk timi tawite in kan fengsinnak dingah von sim bet ka duh ih, Tirhthlah bung 15 cang 36 in bung 18 cang 22 thu hi kan zoh a si len Paul ih a voi hnih khualtlawnnak thu cipciar takin khuakhat hnu khuakhat, ke a karnak le cuih si in a cangvaihnak tete ngan khum in a um. Hi Thessalonika khua hi Paul in a voi hnih khualtlawnnak ah a rak pal ih, cule amah lawng si loin Thessalon bung 1 cang 1 kan zoh asile Paul, Silas le Timote tiin minung pathum kan hmu. Hitawkah malte von sim bet ka duhmi cu Paul ih mission khualtlawnnak hi Antioch khua ihsin a thok ṭheu ih Antioch hi mission center phun a si. Antioch ihsin a suak ṭheu, a voikhat khualtlawnnak ah Paul hin John Mark a rak hruai. Asinain John Mark khan lamlak ah khan phun tlang loin a rak tlunsan. A voi hnih khualtlawnnak ah Barnabas le Paul hi tlawng suak ding an si. Asinain an thu a rual lo. Curuangah an ṭhen aw. Ziang ruangah an thu rual lo ti si len Barnabas khan John Mark hruai duh. Cule Paul in John Mark hruai duh lo. Ziang ruangah ti si len a voikhat khualtlawnnak ah khan kha rak thlun ve lak aw si, thlun tlang loin lamlak ah rin um loin lo le dungsip in a tlunsan ruangah ṭongkam dang kan rel asile Paul hin John Mark kha a rinsan hrih lo. Asinain Paul in Silas hruai duh, curuangah an ṭhen aw ih Barnabas le John Mark kha a khan tein an feh ih, cule Paul le Silas kha voi hnih khualtlawnnak ah a khan tein an feh. Cumi kha kan theih ding a thupi zet ka thei. Cule Antioch khua ihsin an feh, an feh ih, an feh vivo tikah a tawi zawng tein Filipi khua an thleng. Filipi cu kan theih vekin Thuthang ṭha ruangah Paul le Silas thawnginn ah an tla. Cule Pathian in mangbangza in a run suak. Mangbangza in a run suak ih cutawk Filipi khua ihsin khuitawk ah an feh ti si len Tirhthlah bung 16, cang 16 le 40 ah Amphipolis timi le Apollonia timi Thessalonika khua an thlen hlan te ah an va pal tlang. Cumi cu Tirhthlah 17nak ah a rung lang sal ih, cumi thu ihsin Thessalonika khua a voi hnih khualtlawnnak an va thleng. Thessalonika khua an va thlen tikah Pathian thu an rak hal zet ih Pathian thu an rak duh zet. Pathian thu an simmi Paul in Jesuh Khrih Thuthang ṭha a phuansuahmi pawl kha ol ai tein an rak cohlang ih, Paul hi ziangtluk rei a caam ti si le three Sabbaths tiah Bible in a ti. Sabbath voi thum tinak a si. Zarhkar thum hrawng tinak a si. Zarhkar thum hrawng kha sungzan Thuthang ṭha Paul in a sim ih, cumi ih ruangah cun Thessalon khua ih a rak ummi pawl in Paul ih Thuthang ṭha phuansuahmi kha an rak cohlang ih an rak zum. Cule Jason timi ih inn ah Thuthang ṭha simin tikcu caan a hmannak ah Paul hi a luhsuahnak bik a si. Paul in Pathian Thuthang ṭha a hon sim ih Pathian cangvaihnak kha nasa ngaingai in mipi hnenih a langsuah tikah anmah ih sung ihsin Judah mi pawl in an iksik. Pathian a zum lotu pawl in an iksik tikah cui Paul ih thlennak in Jason inn cu an rak kulh ih hramhram in Paul kha cutin Silas thawn hi Thessalonika khua suahsan dingah an ti ih hmanhmawh takin cutin an suahsan. Himi te ah Filipi khua ihsin an feh ih, cule khuitawk an thleng te Thessalonika. Cun Thessalonika khua ihsin an va feh feh ih Berea khua an thleng. Cucu Tirhthlah bung 16, bung 17 cang 10 ih cang 15nak ah Berea khua a si le kan theih vekin Berea khuami pawl cun Paul ih thusimmi kha a dik maw dik lo tiin Ca Thianghlim thawn an cek fekfek ti kha kan thei. Pathian thu duh zettu an si, Bible kai fekfektu khal an si. Ih himi te ah thinlung ah tuisun ah ram tla hi a cangkang vivo ih Bible tla hi kan phone ah tla a um thluh ih kan Lai daan thaw tein ziangtin hang maw ka thei lo. Zoh a mawi nawn lo deuh kan ti maw, cangkai san a si, Bible ken vek tla hi a auh deuh kan ti hang maw si ding. Mi tampi tuisan kan zumtu lakah Bible keng feuhfo le hlabu keng feuhfo te biakinn pan tla hi ka hmu khah zet thlang. Nan cumi karlak ah kan LCF cu Pathian zaangfahnak zarah mi tam sawn hin kan keng feuhfo lai. Ziangahtile khawm sung ih Bible ih phone sung ih ta von ti kha kannih a hleice in conservative kan si, kannih Chinmi a tlangpi cun kan zumnak hi conservative strict fefe lakah cun Kan phone sung ih Bible von kau le ziang ziang maw vek dah khi a remcang lem lo. Curuangah khin khi a harsa tuk ṭheu. Bible rori kan kut ih kan ken ih, Bible a ron saumi kha dik maw dik lo timi kan rak hliak lai, kan rak kau lai thupi zet. Hmailam caan khalah ka lo forhmi khat si. Hleice in kei Thuthang ṭha ka sim ding ngat ah cu tuisun khalah Bible rori ka kau ding. Ih bulletin ka hmin nan hmuh sun ah maw, zan ah maw, zaangfah tein nan Bible rori rak keng dingah ka lo sawm duh. Ka ti le Bible sung rori ah khan kha siar ṭulmi keimah lawng si loin in siarpi thei dingmi, na rak hmuh thei dingmi tampi kha um. Curuangah cumi cu ka lo sawm duh fawn. Berea khuazumtu pawl hin a va sim ṭha ve, a Paul in an ti satliah lo. Bible thawn a mi lawng ti rori an kau. Umzia sawn cu an kut ah Bible a um tinak a si. Cuih sin Berea khua ihsin an feh lei khawi tawk ah an va thleng ti si le, Athens an va thleng. Athens an va thlen tikah hmuh lo Pathian an rak bia ih Paul in, "Hi hmuh lo Pathian ti nannih Athens mi pawl sakhua mi zet nan si. Hmuh lo Pathian ti nan biak rero mi hi tui nan hnen ih Thuthang ṭha ka rak sim rih lo maw?" tiah a va sim fiang. A tawi zawng ka feh ding. Cuih Athens ihsin Paul cu a feh sal ih khawi tawk a va thleng ti si le, Korin khua a va thleng ih, Korin khua hin kum khat le a hrek tluk rori Paul in rawngbawlnak a nei. Cuih sin Korin khua a va thlen tikah Timote ih hnen ihsin thuhla a dong sal. Timote kha Korin khua ah a rung thleng ve sal. Curuangah Paul khan hi Thesalon khua kha zarhkar thum fangte lawng caan nei in Thuthang ṭha a sim ngah ih rin lopi a suah ruangah khan a si hak tuk lawmmam. A sungah Paul dodaltu an rung um, zirhsualtu an rung um. Thlarau lam dan ah Pathian thu an theihnak kum rei lo te, caan rei lo te a si tikah hin Paul hin a si hak tuk lawmmam ih cuih ruangah Korin khua a thlen tikah cakuat pakhatnak hi AD 51 hrawngah Timote ih kut hmangin a hei kuat kir sal ih cumi hnu rei lo te ah Thesalon cakuat pahnihnak hi a kuat sal. Curuangah AD 51, 52 hrawngah Korin khua ihsin hinah Thesalon khua ah Paul in a siaherhnak, a zirh duhmi, a sim duhmi, a thazaang peknak pawl kha hi Thesalon cakuat hi a ngan ti kha von sim ka duh si. Asile kan Bible kan keng asile kan Bible kan rak kau ding. Bung 1-nak cang 1-nak in ka ron feh ding. Paul, Silas le Timote in Thesalonika khua ih a ummi kawhhran zumtu pawl, Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih ta a simi nan hnenah ca kan lo kuat. Hitawkah Paul in Thesalonika khua ih zumtu pawl cibai a buk rualrual in hi ca an hmuh le vete fiang takin an nunnak ah um ding ih a duhmi cu Khrih ta a simi tiah a ti. Cumi kha Thesalon kuat khatnak bung 1 cang 4 ka von siar sal ding. U le nau pawl, Pathian in a lo duhdawt ih Paul cu a um lo, Korin khua a si. Thesalon khua zumtu pawl hnenah, u le nau pawl, Pathian in a lo duhdawt ih amah ih minung si dingah a lo hril ti kan thei a si, tiah a pakhatnak ah Khrih ta timi a hmang ih a neta ahcun Pathian ih minung si dingah amah Pathian rori in a lo hril ti kha a hmaisa bik Paul a theihter a si. Cumi cu ziang ruangah ti si len, an tonmi dodalnak, harsatnak, ziang vek karlak khalah nannih cu nanmai ta nan si lo, neitu nan nei, Bawipa ih ta nan si, Khrih ta nan si, Pathian ih a lo hrilmi nan si, tiin cumi cu hrilh lo dingin Paul ih a theihternak a si. Tuihsun khalah hin a thupi zet thotho himi hi zumtu pawl hi kan cang sual ṭheunak le kan palh ṭheunak hi ruat rero ṭheu sehla kanmah le kanmah kan dil awk caan si ta hi. Zumlotu lakah kan tlangleng ah hmun dang ih kan va feh tikah ziang ruangah so kan si lonak vekin kan nun ti si len zo ka si ti hi kan dil awk ṭheu ruang a si. Pathian ta kan si, Khrih ta kan si, Pathian ih hrilmi kan si, Pathian ih minung mi hleice kan si timi von theih fengnak hin mi sungnawi, mi mankhung kan sinak khal in theihter ih, cu lawng si loin kan taksa, kan kezim ihsin kan luthlung zim tiang hin in neitu Bawipa in in humhim, in hruai, in kilkhawi ding ṭuanvo Bawipa in a nei ti khal hi kan thei fiang. Cumi cun hnangamnak in pe a si. Ruah tuihsun ni ah a suaktu Jesuh Khrih a zumtu kan zate khal Paul in hi Thessalon khuai ca kuat vekin nannih khal Pathian ta nan si, Khrih ta nan si, Pathian a hrilmi kan si, misunglawi kan si ti kha cang 1nak ihsin kan hmuh thei si. Cule Paul in Pathian zaangfahnak le daihnak cu nan hnenah um hram seh tiah cibai buknak le thluasuahnak ṭongkam thaw in hitawk ah ca a thok i a thupi zet zumtu kan nunnak hrangah na ka ihsin thluasuahnak ṭongkam a suak tam a si le cumi in mi nunnak a tuah ṭha i na nun khal a lo sel ding. Na ka ihsin mi camsiatnak, mi phirsitnak, ṭong ngiau fiau, ṭong ṭha lo, ṭong hawi zawng lo a suak tam a si len a ngaitu lawng a si lo, nangmah khal lo siatsuah thotho ding. Curuangah khat le khat cibai kan buk awknak ah Pathian lo thluasuah seh, na lam tluang hram seh, kan comment awk khal a si len Pathian thluasuahnak co hram aw ti te a thupi zet ti kha Paul i cakuat Thessalon zumtu pawl hnen i a hei kuatmi cang 1nak ihsin sim ka duh. Cule a cang 2nak ah ka run lut ding. Bible kan zoh sal ding. A cang 2nak kan hmuhmi cu Thessalon Khristian pawl lo le zumtu pawl nunnak i ruang i Paul i taksa par, Paul i nunnak i thil ummi kan hmu ve. Hinah Thlarau lam i a fale pawl i nunnak, Thlarau lam i a fale pawl i cangvaihnak, Thlarau lam i a fale pawl i nunzia kha Paul in a von duh le a von theih feng tikah a mai lamah ziangvek a rak um timi kha cang 2nak in a run sim fiang. Thil pahnih kan hmu. A pakhatnak ah, nanmah i ruangah Pathian cu cat loin ka thangṭhat a ti. Thessalon zumtu pawl kha Pathian thu an cohlang, an cohlang lawng men hmanh si loin Paul in a si zet a va pal thei hrih si lo. Cumi karlak i thuhla a theihmi an nundan pawl khan ziang si. Lungawinak a pe i thathawhnak a pe i nanmah i thu ruangah Pathian ka thangṭhat. LCF i kan rawngbawlnak le cangvaihnak tawitein himi ah run ther ka duh i mission center kan nei i a lut suak hi an tam thlang zet. Hrekkhat voi thumnak kan dan khan voi thum tiang lawng sen a si. Voi hnihnak, voi khatnak a si. Mi hrekkhat kan member an si. Hrekkhat kan member si lo, hmun hla i si dan si. A suak lakah hrekkhat cu a kel le bawr i a kir khal an um. Nain mi hrekkhat cu danglam thleng aw an um. Cumi pawl hnen ihsin thil tumpi a si lo nain office ah voi hnih khat an ra lo le thil pakhat khat an rualpi pawl hrangah sui lehnak ah fang hra te ti vek an rak pe kir sal. Mission center hrangah ka rak hnu ve ding ka rualpi pawl hrang 100 te ti vek office an rak pe cu. Cuvek thuhla kan von theih tikah khan kan bangnak, kan simnak, kan ṭuannak zate kha, kan rak bangnak zate kha a tlafai thluh i lungawinak thawn kan khat i kan thazaang tlung ṭheu. Paul khal cu hi vek ciah hi si. Thessalon zumtu pawl i Pathian thu an cohlannak i an nunnak thuhla a theih tikah hin Pathian cu cat loin anmah ruangah an ṭhat. Ṭongkam dang kan rel a si len kan zate hin thlarau lamah in hringtu pa kan nei cio. Kan khua le ram zawn lang ṭhasimnak in Pathian kan rak zum, kan rak kawh ti cu a bang lo. Kanmah hi tlawng ṭhasim thiamthiam co tla kan si lo men thei. Cu sing kawhhran cangvaihnak khalah a lang lam i cangvai lem lo tla kan si men ding. Nan ka rel duhmi cu kanmah le zawn ah rinum tein Pathian ṭihzah ngetngo te kan um i Thuthang ṭha in rak simtu mi pakhat khat i a nunnak a si i Pathian lam hoi a cangvaihnak kan hmuh tikah lungawinak in kan khat. Asile lungawinak in in rak simtu pawl kha an khat. Pakhat te Pathian sunlawinak ka run rel thotho ding i tukar sungah thuthar pakhat lungawi um lam a sin ka thei i Australia a thleng zomi kan member pakhat si. Tu hi Australia kawhhran pakhat ah sa ek le sa ma farm in parin rawngbawlnak an nei rero i tuisun hi a si hial men ding baptisma ka la ding a ti. Mi pakhat nih thuhla in run thei ta le. Amah cu kan LCF member a rak si, hitawk i Pathian fiang tak i a rak cohlang ngahtu si. Ka von rel duhmi cekci kha kan hnenah a um nawn lo nain cu pa kha hmunhla a va thlen tik khalah Pathian a rak zumnak kha tuah hin cun, Pathian thu ti vekin ka zum ka pianthar zo ruangah Pathian thu vekin baptisma ka la thlang ding timi Pathian Thuthang ṭha nun suahpi ding a cohlannak, a cangvaihnak run theih tikah hin thazaang a tlung ngaingai si. Kannih khal Pathian ti hi kan nu le pa maw, in duhdawttu thlarau lam in kan pa in an theih tikah hin nasa ngaingai sum le pai kan kuat thei lo hmanah Pathian hna an ṭuannak ah hiti kan um menmen khal in thazaang kan pe ti kha hitawk ihsin lo sim ka duh. Culen Paul in a sim betmi cu ka thlacamnak in ka lo cing ringring a ti. Cumi in ziangha a suahter ti si len, cutawk ih ka fale pawl kha Pathian thu in an um peh vivo si ti theihnak khan a nungmi pehzom awknak khal kha a rak hring suak. Pehzom in Paul in thla a camsak ringring ti kan hmu. Asilen tuihsun ih kan ṭhumnak, kan ṭhum awknak Bible catlang kan thleng ih thil pathum te tuihsun ah ka run sim ding ih, culen rei deuh hlek a pakhatnak ah hin caan ka la ding. Cang thumnak kan thleng, ziangtin ti le nan zumnak cu nitin nan nuncan dan ih a langnak thu. Thesalon zumtu pawl nunnak ah Paul in fiang em em ih a hmuhmi le Pathian hnenih lungawi thu a rak simnak cu an zumnak cu nitin an nundan ah a lang. Pathian an zumnak kha an cangvaihnak, an tuahnak in nitin hmuh theih rori in a lang. Cumi cu nan ruat dah maw tuihsun ni ah a thupi zetmi a si ko ding. Vei tampi cu kan ṭong kan simmi hnakin kan nun hi a au ring deuh si, zumtu in kan hngilh ṭheu. Kan simmi a ṭha zet, kan tuahmi khal a ṭha zet nain mi tampi cun kan nun in ei lo. Hitawk ah hin an zumnak, Pathian an zumnak kha an tuahnak rori, an cangvaihnak rori ah a lang suak ti kha Paul in a tarlanmi a si. Himi a thupi zet. Ziangti vekin ti si len Thesalon kuat khatnak bung 1 cang 6 ihsin cang 10 tiang kan zoh peh si, thil pasarih kan hmu. Thesalon zumtu pawl kha Pathian an zumnak kha thil pasarih rori in khami cang 10 sungah khan a lang ih, a pakhatnak ah kan hmuhmi cu bung 1 cang 6nak ah Paul le Jesuh ih nun an cawng ih harsatnak le dodalnak lakah lungawinak thawn an khatmi kan hmu. Thlarau Thianghlim bomnak thawn in Paul le Jesuh ih nundan kha an zoh ih, ṭongkam dang kan rel si le Paul khal ka nundan in cawng uh a ti vekin zohṭhim tlak in a um ti kha kan rel thei. Curuangah dodalnak le harsatnak karlakah lungawinak thawn an khat ti kha kan hmu. Cuihsin bung 1 cang 7nak a hnuai ciah kan zoh a si len Thesalon zumtu pawl cu Macedonia le Akhaia peng ih um zumtu Khristian pawl ih zohṭhim tlakmi an si tiah Paul in a tarlang. LCF hi kan Falam hitawk ah kawhhran tete a ummi lakah tuihsun ni te ziangha kan bang ve ding aw tiah ka ruat rero. LCF zumtu pawl hi hi zawn ah te ziang zawn ah zohṭhim an tlak in ti ding. Pathian hnaṭuannak le pumpeknak zawn ah maw, kan cei awk dan ah maw, khat le khat kan biakchawn awk dan ah maw, ziang zawn ah aw zohṭhim tlak in ti ve ding ti ta hi ka ruat nasa. Akhaia peng le Macedonia pawl in an rak theih tikah hin zohṭhim tlak rori an si ti kha an nun ihsin an hmu thei. Cang 8nak, bung 1 cang 8nak. Tuzing ih ka thusim vek hi ngai nuam ciamco lem lo men thei. Nidang khalah hi vek hi ka thlun ding ti kha ka run phuang suak lo. A ngai nuam ciamco lo ding nain Bible sungah kan lut ringring ding ti kha ka hmuh fengmi si ruangah kum 4 kum 5 sung LCF ah Pathian hnaṭuannak sungah hin tlangpi thu in topical sermon thupi pakhat tar in caan ka rak hmang ih a liamcia tawkfang ihsi hin ka thinlung ah thiam awk lonak um cu ruangah tu cu keimah ih idea ihsi si nawn loin Bible parah ṭhum aw in ka sim thlang ding ti hi Pathian hnenah ka rak ruat. Nan ka hrangah cun timtuah awk a ṭul, caan hman a ṭul, a har zet, asinain ka lungawi zet, a man hla tla ka ti. Nan mipi lam cun ngai nuam kan ti ciamco lo men thei nain Pathian thu parah kan din ngah ding ka duh ruangah khan kha hi lamzin kha ka hril ti kha ih ka von sim duh ih a ngai nuam ciamco lo ding nain Bible sung zel ah kan feh ciamco ding timi lo te cu ih ka von sim duh si. Le Thesalon kuat khatnak bung 1 cang 8nak ah kan zum, kan hmuh salmi cu ziang si ti len Macedonia le Akhaia peng lawng si loin an zumnak cu khuazakip ah a thang. Zohṭhim tlak in an nung. Paul le Jesuh ih nun an cawng ih harsatnak si loin mikip in an rak thei ti si. A thupi zet si. Mahte rel mawi aw cop khan a theih ko. An rel mawi aw cop lo. Mi khan an nun kha an rak thei si. Cumi cu LCF kha kei ka thuk ve ti, ka sa duh kha si. Anmah te LCF cu cutin khan si, kan ṭha cuti ka ti, kan ti, kan porhawknak in fellowship dang hin mission hna kan ṭuannak siseh, kan nun hrimhrim khal siseh, Pathian kan duhnak, kan cei awk dan ziangtin tin hi anmah sawn in rel seh, kha kha Pathian sunlawihnak. Akhaia peng, Macedonia peng lawng si lo. Khuazakip an kiangkap khuatin khan a si. Zumnak ah note an si ko nain a va mak ve ti an thuanthu kha a tar suak a si. Cu thuanthu mawi tak a si. Cang 9nak ah kan hmuh theimi cu Paul in amah an rak cohlan zia thu a run rel i, hi Macedonia le, sorry, hi Thessalon zumtu pawl hin Pathian thu an nun cik lawng si lo in a si. Pathian ih hnaṭuantu khal an cohlan zia thu. Bung 1 cang 9nak e khan a von zoh a si len, nan hnen ih kan um lai ah in cohlan zia kha mi kan si. Pathian hnaṭuannak zawn ah tuzing ah thiam thu ka rel lo. Pathian hnaṭuannak zawn ah a thupi zetmi Pathian hruaitu in pek. Cohlan thiam, pom thiam timi tla hi Pathian thu thawn a mi lo. Minung hi soisel bo kan um lo. Kan hmuh dan a bang awk lo ruangah kan soisel sawn a si. Na duh dan, na thinlung put, ka duh dan, ka thinlung put kha midang thawn a bang awk lo ruangah sawn khan kha. Cuti deuh, khati deuh kan timi a si. Amah lawngte cu soisel ding um lo kan um lo. Paul khal hi a ngaingai ten ti le cu soisel duh ngat sehla soiselnak ding an hmuh ve ding. Asinain Thessalon zumtu pawl in nan hnen ih kan um lai ah khan in cohlan zia kha timi Paul in a von theihnak cun Paul hi a cak a si. Pathian hnaṭuantu kha an tlin lonak zongah kan duhsak a si le sim ngam pukpi hi mi hlawhtling si. Tuzing ah pakhat te ka run lo ruah ding in theih vekin kei hi cangan lo ih um thei lo pawl ka si. A liam ciami ah ca tete ka ngan ih nuam ka ti zong a si ruah, news tete tla hi ka von ngan phah thla ih nan ka thinlung ah hin nuam lo tinak hi cu ka nei, nan ka von ti ṭenṭo. A hmin ka sal lo ding mi pakhat in nan uar lem lo mi tla si men thei maw, a hmin ka sal le sal lo ding. Mi pakhat in i ti ih ca i rak kuat ih i duhsak ngaingai ti ka thei, ka lung awi ṭan. I rel sehla, siapa. Na ton cun in sim ngam lo, message a run hmang ṭangkai. Sapa, Pathian thu tawi na thlahmi le na nganmi pawl cu thazaang kan ngah ṭha kan ti tuk. Asinain a ti, thuthang le thil dang tete na nganmi kha a ṭha tuk ko nain a ti. Reverend na sinak cu pawl a lo phu lo deuh ti te kha ka thinlung ah i rak kalh cia ko nain ka bansan lo, nuam ka ti zong a si tikah, cule vete cun ka thin a heng lo, hihi Pathian in ṭul a ti si thei. Cumi hnu kha ziangkhal le Pathian thu cu ka ngan ko nain news lam hrimhrim ah khai cu ka ngan lo. Kha kha duhsaknak a si. A cu lo mi si lo suang, SM ni kha cuti kha ti. Lo le sa cu el kha cuti kha ti. A sa ka khal. Sam nih le thawm ti. Kan ti si le a fuh lo. Message ten kha in sim ngam lo khan len in sim u. Kan thei thiam, kan ṭha. Cuti vekin Paul cu an hnen a thlen, an rak cohlan zia Paul in a theih tikah khan Pathian hna a ṭuannak khan thazaang ngai. Kan palh ding in sim uh. Nan in zuar thlai hlah uh. Ṭhathnemnak in sim uh, cule kan ngaithla ding. Kan ṭhang sinsin ding. Nan hrang khal a ṭha, kan hrang khal a ṭha. Paul kha cuti kan hmu. Cule bung 1 cang 9 binak kan zoh a si le, duhnungza a simi cu Pathian an zumnak kha an nuncan a lang timi sungah milem pawl an tlansan ih Pathian an bia. Kan Pathian sunglawi seh. A mawi so kho. An milem pawl Pathian an theih hlan ih an rak sunsakmi thil sunglawi pawl an sukuai thluh, an dungtun ih Pathian mithmai an hawl ih Pathian an pan si. Tuihsun hi a cu ve ho kho kan zumnak tla reh cang. Pathian fa ka si kan tinak tla a rei thlang. Ka piangthar kan tinak tla a rei thlang nain kan kaihkel, kan nunhlun thil pawl kan kai ṭengṭeng a si le Bawipa a sunglawi thei lo si. Hitawkah Thesalon zumtu pawl cu milem pawl an tlansan i Pathian an pan ve. Cu si in cang 9nak si ah kan zoh sal si le a dikmi le a nungmi Pathian rian dingah an pan. An thinlung, an taksa, an nunnak a dikmi le a nungmi Pathian rian dingah an ticak tinak a si. Tuisun ni kha duhdawtmi u le nau, Pathian ka zum ti men lawng si loin kan zumnak kha kan taksa, kan nunnak, kan tuahnak ziangkim i lang dingah hin Pathian kan bia cengceng cu a Bawipa hrangah ticak uh si. Ti thianghlim uh si. Pathian hrangah ding suak uh si ti ka lo sawm bet uh si. A netabik a pasarihnak khami ah kan hmuhmi cu Khrih ratsalnak ding an hngak timi kan thei. Leilung tlunah kan khualtlawnnak ah ziangtluk kan sinpi, ziangtluk thluasuah kan dong, ziangtluk kan farah kan harsa si ka len, hi kan netnak ding si lo. A Bawipa in hruai leh ding i kan innpi ngaingai cu van hmun ah Pathian hnenah si ti Pathian fale pawl in kan kin lo kei. Curuangah Paul in a hmaisa bik ah a lawmnak kan hmuhmi cu an zumnak a si. An zumnak cun ziang si, an nunnak ah cangvai dingin tlansan a ṭulmi tlansan ngamnak, tuah a ṭulmi tuah ding i timtuahnak an nun um men loin Pathian lamah a khorsuak a si. Tuisun ah kan check awk dingah kan zumnak hi kan nunnak ah a lang maw? Kan zumnak hi harsatnak le dodalnak kan ton caan a lang maw? Pathian kan zumnak hi soiselnak le hmuhsuamnak kan ton caan ah teh a lang maw? Cuihsin Pathian kan riannak ah teh Pathian kan zum kan timi hi dingnak, thianghlimnak, felnak, taknak tein a lang. Cuihsin Pathian kan zum kan ti, mihlo duhdawtnak in teh a lang. Paul in a buaipi bik ringringmi cu thil pahnih a si. A pakhatnak ah Khrih rundamnak Thuthang ṭha phuansuah a si. A pahnihnak ah Thuthang ṭha kilkhawi a si. Pathian kan zum kan ti te hi mihlo duhdawtnak le Pathian ram hrang cangvaih ṭuan duhnak ah hin a lang ve maw? Vun sut aw vivo in kan hnipuan hruk ah teh, mi kan biak dan ah teh, a si lo le kan hnaṭuannak hmun ah teh Pathian kan zum timi a lang maw ti kha tuisun ni ah kan check awk. Thesalon zumtu pawl cu an zumnak kha nitin an nunnak ah a lang si. Pathian an zumnak cun an nunnak ah thleng awknak, tlansan ṭulmi tlansan ngamnak, tuah ṭulmi tuah ding i Pathian lam hoinak a si. Cuih nun a um cun Pathian lungawinak a si. A pahnihnak ah Thesalon zumtu pawl nunnak kan hmuh salmi cu bung 1 cang 3nak ah a si. Duhdawtnak nan neih ruangah nasa zet in hna nan ṭuannak thu. Duhdawtnak nan neih ruangah nasa zet in hna nan ṭuannak thu. Ṭongkam dang in kan rel a si le Thesalon zumtu pawl i cangvaihnak, Pathian an riannak, an rinumnak, Thuthang ṭha an duhnak, an tuarnak pawl kha ziang ruangah ti si le Pathian duhdawtnak an neih ruangah a suakmi a si. Ruangah hna kan ṭuan maw, thil pakhat khat kan tuah tikah hin ziangmi lungput thawn kan tuah, ziangmi duhnak thawn kan tuah timi a thupi zetmi a si. Pathian i cohlan tlak tuahnak cu ziang ah ti si le duhdawtnak lungput thawi tuah ding a si. Minung timi cu thil pakhat khat kan tuah tikah mai hmin lar duhnak ah tuah theih, mai hlawknak dingah tuah theih, lamṭang tuah duh ruangah tuah theih, asilole sipuayi ruangah tuah theih. Beisei phutmi minung khal in nei lo. Zawi hnen hmanh i beisei riai lo duhdawtnak thu in tuah a theih. Cumi lakah a man a khung bikmi hi thil pakhat khat kan tuah tikah Pathian kan rian ah maw, mi pakhat khat kan bawm ah maw, thil pakhat khat kan tuah tikah duhdawtnak ruangah a suakmi tuahnak a si hi Pathian cohlan tlak a si. Hi Thesalon zumtu pawl cu duhdawtnak an neih ruangah, Pathian an duhdawt ruangah, khat le khat an duhdawt ruangah ziang si, cuih duhdawtnak cun an hrang i pumpek awknak, hrang ih ṭuansuahnak a suak a si. Tuisun ni khalah thil pakhat khat kan tuah zik tikah, himi hi ziang ruangah ka tuah timi hi kan tuah zik tinten kan ruah awk a ṭha. Duhdawtnak ruangah ka tuah maw, maw ziang ruangah, beisei neih ruangah ka tuah? Duhdawtnak in kan tuah asile cumi cia cu cohlan tlak Pathian a rel a si. I Korin kuat khatnak bung 13, cang 13 kan zoh asile a hmun ringring mi thil pathum a um a ti. A pakhatnak ah ziang si, zumnak, ziang si, ruahsannak le cun duhdawtnak a ti. Cumi lak khalah a tum bikmi cu duhdawtnak a si a ti. Curuangah Thesalon zumtu pawl nunnak ihsin kan zir sal theimi le thazaang kan lak dingmi cu an cangvaihnak hi pressure pakhat khat ruang men khal si lo, ṭuanvo pakhat khat ruang men khal si lo, duhdawtnak Pathian ah siseh, zumtupi karlak ih an neih ruangah, cui duhdawtnak in suak cun an tuah ruangah, mi an va bommi hrangah siseh, Pathian hrangah siseh, anmai hrangah a sunglawimi cangvaihnak a si. Cumi cu thupi zet tuisun khalah a pathumnak le a netabik Thesalon zumtu pawl nunnak kan hmuh theimi cu kan Bawipa Jesuh Khrih sungih ruahsannak nan neihmi a hngetdan pawl thu thlacamnak in kan Pathian hnenah kan sim ringring. Paul hin a uar tinak si. Thlacamnak ah kan sim a ti men lo, kan sim ringring a ti ruangah zumnak an neih thu ah, duhdawtnak an neih thu ah cawi si in a pathumnak ah Khrih ratsalnak dingah a si lo le Khrih hnenih ruahsannak an neih ruangih an tuar thei zia ruangah khan kha Paul khan Pathian hnenah Paul thu a sim ringring. A pathumnak ah kan hmuhmi cu ziang hnga ti si len, ruahsannak a si lo len Khrih ah zumhketnak a si. Himi a thupi zet. Ruahsannak timi cu hitin kan Baibal ah kan hmu. Rom bung 8 cang 25. Rom bung 8 cang 25 ah kan hmuh lomi kan ruahsan a si ahcun thinsau tein kan hngak a si. Ka nolh sal ding. Kan hmuh lomi kan ruahsan a si ahcun thinsau tein kan hngak a si. Thesalon zumtu pawl hin Khrih ih ratsalnak thu ah siseh, amah Bawipa ih sinak tlunah, a duhdawtnak tlunah, a thisen ih tlennak ah, a dingfelnak le a ratsalnak ding thu ah thinsau tein Bawipa an hngak timi kha Paul in a run tarlang. Tuisun khalah hin Malaysia ah saduhthah tumtahmi phunphun kan nei hin ram ṭha sawn thu ah a si men thei. Sumpai nuntu khuasaknak ding ih tumtahnak khuakhannak kan neihmi thu ah a si men thei. Ruahsannak kan neih a si ahhin cun a rak suah hlanah ziang si, thinsau tein kan hngak. Voi tampi ahcun Pathian hnen ih thla kan cam tikah Bawipa in voi le khat ah a phi in pek in run suah cah lo. Asinain Pathian cangvaih dan hi cuti ringring a si lo. Bawipa cun in run suah a tum, in bawm khal a tum nain kanmah ih nunnak ah in sim duhmi, in zirh duhmi a neih ruangah hin kanmah ih lamah thinsau tein a kutcak kan hngah a ṭul caan khi a um ṭheu. Thesalon zumtu pawl nunnak ah Jesuh Khrih ah ruahsannak hnget an nei, cuih an ruahsannak hnget an neihmi cu ziang si, tuar theinak thinsaunak. Cule Paul in hiti in a run sim i, bung 2 cang 13, 14, 15, 16nak ah harsat tuarnak nan tonmi nanmah lawng a si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih amah rori khal a tuar. Profet pawl khal an rak that a ti. Cule keimah rori khal Jentail mi pawl hnenih Thuthang ṭha ka sim ding kha Judah mi pawl in in sen lo a ti. Harsatnak midang pi hnen man si lo. Keh le forh ka miphunpi hnen ihsi khal in ka hung. Pathian hnaṭuannak khalah a phunphun in Satan ih hmanrua hi kawhhran khalah um ringring. Cu Satan ih hmanrua hi kan ṭangkai ding. Lenglam a hman caan a um, sunglam a hman caan a um. Kanmah rori khal hi Satan in hmang pang ke, kan ralrin kan ti lo. Ruahsannak hi Pathian ah an neih ruangah thinsaunak a si. Tuisun ni ah leilung tlunah saduhthah kan nei ding, tumtahnak kan nei ding. Asinain leilung tlun ih kan saduhthah pawl hmuahhmuah kan ngah lo khi a netnak a si lo. A langte kan khualtlawnnak a si. Kan ruahsannak sawn cu kan Bawipa in rong hruainak a si. Amai hnen vanlam sawn ah kan ret ding a si. Cule thil pakhatkhat kan tuahmi khalah hrekkhat cu rei deuh hngah ṭulmi minung dan rengreng khal a um. Ṭhimnak ah buh kan tuah si le ziangtluk khal in thlacam aw, thaisun ah ziangtik khal in a rah na tel lo ding. Na tuhmi cu Pathian in a lo thluasuah ding nain thla nga thla ruk tal cu cui na tuhmi khawm le na hngah tengteng a ṭul. Cu vekin Pathian hin kanmah ih nunnak zoh hin, amah ih cangvaihnak zoh hin kan ṭul kan sammi khalah hin Bawipa cangvai ringring kan hmailam thu ah ruahsannak lo hau si. Pathian in in bawm ding amai ta kan si ti hi zum kan si. Pathian amah ah zumnak nei in amai mithmai zoh in cangvai in nung cio si. Kan duhdawt awknak kha, kan pumpek awknak kha a thianghlimmi duhdawtnak a si, irhsuak si ringring si. Cu lawng hman si loin Bawipa in hruai dan kan theihthiam lo si kan len Bawipa ah thinsau tein zumnak kan nei in ke kan kah kei lo. Cutin kan nunnak ah zumnak, duhdawtnak le ruahsannak thawn nitin ke kan kar si len nikhat ih kan tonmi harsatnak sung si khalin Bawipa ih rinumnak kan hmu ding, kan hmu sinsin ding ih kan nun khal a ṭhangso vivo ding a si. Hi Thesalon zumtu pawl ih nun thuthumte ih kan hmuhmi le kan tarlangmi sin kan zaten Pathian in a thar in thluasuahnak hram seh. Amen.